Pangalan mo? Oh. Lar? Like. Andre. Aglit. Aray. Ano pangalan mo? Andre. Ha? Andre. Tate. Tate. Ilan taong ka na? 2. 3. Si. 3. Sino, ano si mama? Ha? Sino mama mo? Ato. Mama. Saan? Doon. Mama. Bakla ka babae? Sikap ako. Ha? Ay, bakla. Bakla ka ba? Alit ako nila. Ha? Alit ako. Saan punta? Ha? SM? Ay, gagawin mo dun. Aga ako. Sushi. Patingin ka dito, dali. Dance ka muna. Ten, and ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Ten, and ten. Dali, love will lead you back. Love will lead you back. Someday I just... Paano ginagawa ni mama? Ano? Love will lead you back to my arms. Where you belong. Kanta ka na, may bukas pa. Kanta ka, may bukas pa. Dito ka, bilis. Kanta ka, dali. May bukas pa sa iyo. Kanta ka, sabi, dali. Uy! Kanta ka muna, aray. Sikap ko. O, dali, kanta ka muna. Ay, bukas pa. Sa iyo. Tulungan ka ng Diyos na may dala. Dali, kanta ka. Ang iyong pagdaramdam. Ano ba? Bukas. Kumanta ka muna. Tingin ka muna dito. Wala. Kanin na rin, mama. Sarap, lalaki. Ilong. Ilong. Tenga. Sino ba, Liv? Ika. Ha? Ika. Si Sergi. Sino makulit? Ika. Bakla ka ba? Bakla? Sarap. Gago. Love you. Love you na love you. Bye-bye. Love you, bye-bye. Bye-bye ka na ganun, no? Bye-bye. Bye-bye. Kiss. Okay. Dito ka magkikiss. Ba. Bye-bye.